Oh, twege, twege, my people, my people, I don come again with another story. I don come again with another gist. Like, seriously, I don't know why some people no dey shame o. Dem dey use am take dey make parable for my tribe. Say, omo, normal onayage, omo. Pikin wey e no know eye when dem take look am for his public, no be pikin. Make una see me see wahala o. My people, my people, una know say everywhere just dey shake, everywhere dey shake, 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 shake. Because say our beautiful Queen May don return back from UK. My people, my people, y'all be wan carry itule, carry itule, run kitikiti, run katakata, go meet Queen May. Hey, hey. He received the shocking and disgrace of his life today, my people. Make una shift, make I first laugh o. Dem say wahala no dey finish o. Dem say wahala no dey finish for trailer head o. Every time for trailer head na gbogo, gbogo, gbogo. Hey, hey. Who wan play with abomination? Abomination no be your mate o. Hey, hey. To sleep with another man wife no be your mate o. Hey, hey, hey. Dem dey use am take dey talk am say any man when he wan kill, when he wan kpai himself, make he go sleep with another man wife. You go know say yes. Hey, hey. Yul Edochie go sleep with another man wife. Na that day e downfall start. That day, na e downfall, na e start, my people. My people, una no notice am say for the past 4 days now, Yul and Judy Austin no post anything for their Instagram page and Facebook page. Una no notice am. Make una go Yul Edochie Instagram page, make una go see am. 4 days na e dey now. The time when I take check am, maybe e go don dey 5 days now. When I take check am since, e dey 4 days. Yul Edochie never post anything for a verified Instagram page. And that one na wetin never happen before. That one na wetin never happen before, my people. Even Judy Austin, both of them, dem no post anything. Okay, we dey wait wetin dem want to come out again. So my people, my people, make we first leave that matter. Make I first greet una first before I yarn una the story, before I yarn una the shame and disgrace when e fall upon Yul Edochie. Una good morning, good afternoon, good evening, depending on wherever you are watching me from and depending on the time you are going to come across this video. May the good Lord bless you for your love. May the good Lord bless you for your support. As I always say, as you support me, God Almighty will also bless you guys. Yes, my people. So, my people, if you know you are coming across my channel for the very first time, or you don first come, you never subscribe, what you dey wait for? Hit on the subscribe button and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get notified. And also, don't forget to help me share my video. And also, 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 help me share am. If you no share my video, wetin you gain? Help me share am. Because the only thing wey you get to do for me na to help me subscribe and share my video. And the thing wey I need to do for una na to dey pray for una, just as I always dey pray for una. May God send you guys helper as you help me in Jesus' name. Amen. So my people, my people, the story wey I bring come today, na be this. So una know say for my previous video, I come tell una say Yul Edochie brother, as una know say that family, na God na go deliver that Edochie family, my people. Yul Edochie elder brother, Uche Edochie, he come out, he come talk am. He say Queen May no be good wife, that she dey pretend ever since, that no be good wife to e brother, na make e brother go carry big bag of rice, Judy Austin. So my people, my people, I don't know how I want to talk that one. I do the video put for there. I saw you guys comment, a lot of comments. A lot dey curse am, a lot dey tell am say wetin dey talk. My people, my people, I know say everybody is entitled to their own opinion, but that man fuck up. For that man to come out, come talk that kind thing, he fuck up, my people. So my people, now I just dey waka kitikiti for inside social media o. I just dey run kitikiti, dey run around, say, okay, make I find the news wey I wan break off una, the latest news. Now I just jam this one, my people. Hey, hey. I jam the news now, see say dem say Yul Edochie be go the jointly built mansion, but Queen May pursue am, pursue am. Yul run kitikiti, run katakata with him two leg. He borrow leg join, borrow him head join leg, take run kitikiti comot for there. As una know say our Queen May just arrive UK, I don first talk am since, just arrive from UK today, my people. So Yul Edochie bin wan go now because he don dey with Judy Austin ever since. So e bin wan go now. Who know whether na im make him with Judy Austin never post since then. Maybe dem don dey quarrel. Maybe Yul tell am say if Queen Mary turn back from UK, he go go back to house. Maybe dem don dey quarrel, so dem no come know wetin dem wan post again. Make people for no still notice say Yul Edochie no like Judy Austin video, or Yul Edochie no like Judy Austin picture, or Judy Austin no like any of Yul Edochie post wey e post. Maybe na im make both of them no post since then. Who know? We go still see am, my people. We go still see am because dem say wahala no dey finish for man wey e fit go carry another man wife from e house, sleep with her. E sleep with her, no pain us. E come still give am belle. E give am belle, no pain us. E come still carry the children of the man. Both of them no let the man dey see e children again. Oh, Mr. Obasi don suffer. Mr. Obasi don suffer, my people. I dey pity for that man. Every blessed day, I dey sit down, dey imagine am. Ah, God, how that man go dey feel now? How person fellow man go just snatch person wife? Snatch am finish, still snatch the children join am. Eh? Like, wetin dey go on, my people? Imagine wetin Yul Edochie papa come out come talk for interview. Dey use e pikin take dey compare King Solomon. See, I dey always dey tell a lot of parents, my people, eh? A lot of parents, na dem dey spoil their children o. Na dem dey spoil their children. Because when pikin dey do bad thing, you dey support that pikin. That means you dey give that pikin more strength to dey do that thing. And no be good thing that pikin dey do. No be good thing. Fine, no papa, no mama go sell pikin for to outsider. But at the same time, this one don pass that one. This one don pass that one. How Pete Edochie go come out come dey use King Solomon dey compare his son, say King Solomon get so many wife? Una remember say even before Yul Edochie bring this matter come out, Pete Edochie come out come talk am say any man wey e wan marry join his wife, his wife no get right to talk say make the man no marry. Una remember? So make una take know say wetin e dey talk that time, e mean am. Then make am still talk am for interview say his son no be his son start am to dey marry another wife. Say King Solomon marry 700 wives and get a lot of side chick. How papa go talk that kind thing when he know say wetin his son do, e no good? Well, my people, me, I no know I want to talk that one o. But the one wey the son again, another of his son come out come talk, na that one na just still dey hot all of us for body now. Because for real, we no really know wetin this Queen May do there, wetin this wonderful woman do there, wey be say dem just wan treat this woman like this. Woman wey e born four wonderful children for them. Well, I dey always dey talk am say some family dey wey e be say if their son dey do something, dem know, but dem go keep am from the woman. But well, God go judge everybody. Just as this Queen May take talk am for the beginning, say God will judge them. So definitely, God must surely judge them. So my people, I say make I come tell una say Yul Edochie bin wan go do welcoming visit to our beautiful Queen May o. Na dem say our beautiful Queen May pursue am o, say, "Abeg, carry your big leg, carry your head, carry your big voice, carry your big nose, carry am go meet Judy Austin." As dem say wahala no dey finish, my people. That is why I say make I come tell una, my people, una do well when una take dey watch my video. Na only God. As una take dey support me, my dear lovers, I dey pray for una well well. Na only God na go bless una for me. Una do well, abeg, make una help me still share this video, make e go viral, make people hear say Yul Edochie bin wan go welcome our beautiful Queen May as she new return back from UK now. But our beautiful Queen May pursue her. Una remember say na UK na she dey, na she for talk am say make nobody dey call am Mrs. Yul Edochie again. As far Yul Edochie still want that polygamy for e life, say she no want am. So my people, na this one say make I go tell una. Una do well. Una bye bye yo. See una for my next video. Ciao ciao.